Ddunit teččur d ccer, ma yella d Ṛebbi i yesselḥayen imdanen, ihi ad yili d amcum. Taflest tamasiḥit tettamen belli Ṛebbi yelha, yebɣa-yas lxir i umdan. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli ayen i d-iḍerrun mačči daymen d lebɣi n Ṛebbi? Ḥaca! Mačči ayen akk i yextar Ṛebbi ad s-d-iḍru i umdan. Ṛebbi yessers leqwanen. Ma iquder-iten umdan, ad d-iṭṭef lxir-nni i yebɣa Ṛebbi ad s-t-id-yefk. Yerna ayagi, ulac acu yesneqsen i Ṛebbi. Xaṭi! Ayagi lmeɛna-s d akken Ṛebbi yesɛa tilelli yennekmalen, yerna d netta i s-yefkan tilelli i umdan. Am akken yella lḥal di tazwara, Ṛebbi ixleq-d amdan i wakken ad yidir di lǧennet, d wagi i d lebɣi n Ṛebbi imir-nni. Meɛna d lebɣi n umdan i s-d-yeglan s wayen akka i yettidir tura. Aṭas i d-iqqaren belli zzwaǧ d lmektub akked zzher, dɣa ma yella zzwaǧ-agi ur yenǧiḥ ara, ihi d Ṛebbi i s-yuran. Meɛna di tidet, d nekkni i yettextirin, mačči d wayeḍ nniḍen. Yezmer lḥal ad d-yili lḥerṣ seg imawlan, si lɣaci, si tmeṭṭut-nni ara taɣeḍ. Meɛna ayagi mačči lmeɛna-s d Ṛebbi i yextaren. Taflest tamasiḥit tettamen belli Ṛebbi yelha, lebɣi-s daymen d lxir. Yerna nekkni nesɛa tilelli d akken ad neqbel lebɣi n Ṛebbi yerna ad s-naɣ awal neɣ ad t-nagi.